Khariat District Level Khai Fair 2025 Ukhrul Headquarters li makhokmihaira. Education Festival 2025 State Level Inter-School Championship li Xavier School na maikhayā samphanghaira. MU B.Ed porikha Christmas nganaichang haikhamili makhamayā phongshokta tarik ngacheimi khavai TYCM Students and Education Affairs na phonghaira. Laikhayang athor, Tangkhul Express TV wui pao aya khari ina pāmilei, paobing maisaina nganāngarumsa. Ukhrul District Fish Farmers Association kala Mabitel Fish Farmers Society na District Fishery Officer Ukhrul Kamjong li ngashikta Khare District Level Fish Fair 2025 aya Ukhrul Town Hall li makhokmihaira. Angarān angei chili ADM Poly Makan na masowa sāmi kala LM Block SDO Ngamriung Luithu na District Fish Farmers Association wui bulletin phongmiya. Angarān angei chili District khaniwui Fish Farmers Association wui President kala Executive bing kala District Fishery Officers bingla vāzanga. Masowa Poly Makan na kahāng, hikathā khamathā angarān angayei hi mi kachungkhanala maningmana, khangachā eina mashingliva quality na mataimeiya. Aja District khaniwui Fish Farmers Association na hikathā angarān angayei makhokkhami hili mayākhangai phongshokta, sorkarwui khangachon kapo tharan Poly Makan na awui shong eina sāmi kashap sāmira da hānga. Khare District Level Khai Mela hili Mabitel Dam Fishers member 60 zanga, kala Ukhrul District Fish Farmers Association wui member 27 ngarumda member 77 kāya chi. Imphal vākwui Khai Mela liva khai kg 15,000 kala 3,000 eina tangda export sāmishapa. Kha ajawui hili kg 300 mang export sāya da Mabitel Dam Fishers wui President Rockson Kashung na hānga. Ukhrul District Administration kala North East Foundation wui Education and Culture, NEFEC na makhokkhami kachishada Education Festival 2025 kupsanghaira. Angarān angayei chi tarik 20 Chiko eina haophokta aya kupsanga. Aya kupkasang angarān angayeili Outer Manipur MP Alfred Kanngam Arthur na kakatom chitheida vāzanga. Education Festival 2025 State Level Inter-School Championship chili Xavier School na mathāmeithuida kasā maikhayā samphanghaira. Spelling Bee li Xavier School wui Thingtangshon Kapai na khare, Sacred Heart Higher Secondary School wui Ngasungyui Makang na kakhane kala Talui Elite Christian English School Phalinso Vashum na kakathumali zanga. My Dream kachi tuikui azingli khangahānli Xavier School wui Thotngayai Rakui kala Wokya Khabutang na khare, Asui Memorial School wui Wendy Leivon kala Ningmachan Nakhaide na kakhane, Sacred Heart Higher Secondary School wui Sojihan Pharung Awungshi kala Wormichon Luithui na kakathumali zanga. Cultural Show li Xavier School na khare, Sacred Heart Higher Secondary School na kakhane, Edify Children Foundation na kakathumali zanga. A cappella li Xavier School na khare, Ukhrul Higher Secondary School na kakhane, Simple Solution na kakathumali zanga. Choreography li Learners Kingdom Academy, Kendriya Vidyalaya, Edify Children Foundation na khare, kakhane kala kakathuma ngasāya. Quiz li Xavier School wui Thunmi Mahuk kala Ngachei Zimik na khare, Patkai Christian Academy wui Reichan Vashum kala Yaosang Rungsung na kakhane, Sacred Heart Higher Secondary School wui Eloise kala R Shimrei kala Philaru R Shimrei na kakathumali zanga. Extempore li Simple Solution wui Sonthui Rukui na khare, Patkai Christian Academy wui Varin Shithung na kakhane, Xavier School kala Sacred Heart Higher Secondary School wui Songaror Chiphang kala Nimshimgor Ramsan na kakathumali zanga. Painting Category 1 li Sacred Heart Higher Secondary School wui Makunga Lydia na khare, Sacred Heart Higher Secondary School wui Chilan Kingdang na kakhane, Kendriya Vidyalaya wui Chihan Ngamron Rushimrei na kakathumali zanga. Painting Category 2 li Xavier School wui Sorinthem Rajama Zimik na khare, Talui Elite Christian School wui Shailem Chithung na kakhane, Xavier School wui Chuilak Zimik na kakathumali zanga. Painting Category 3 li Sacred Heart Higher Secondary School wui Themyadon Hungyo na khare, Xavier School wui Mahorshon Chamrei na kakhane, Thotharin Worshim wui Saya Zimik na kakathumali zanga. Painting category 3 li Sirkathar Higher Secondary School wui Themiaton Hungyona khare, Xavier School wui Mahorshon Chamreina kakhane, Thothorin Worshim wui Saya Shaizangna kakathumali zanga. Creative Writing category 1 li Sacred Heart Higher Secondary School wui Uru Vashumna khare, Edify Children Foundation wui Soyanim PW na kakhane, Talui Eli Christian English School wui Jansi Joyce Vashumna kakathumali zanga. Creative Writing category 2 li Patkai Christian Academy wui Edith Kapaina khare, Simple Solution School wui Ramchan Phiraisingna kakhane, Kendriya Vidyalaya wui Rinchipem Khalengna kakathumali zanga. Mini Marathon mayarnaowuili Patkai Christian Academy wui Thotchihan Rukuina khare, Talui Eli Christian English School wui Manga Rukuina kakhane, Compassion Christian English School wui Ramzat Kapudangna kakathumali zanga. Mini Marathon shanaowuili Jesus Goodwill School wui Peimichon Awungshina khare, Asui Memorial School wui Rinya Hungyo eina Ardina Thokchamna kakhane kala kakathumali zanga. Manipur University li B.Ed porikha Christmas nganaichang haikhamiwui vang ngacheimi khavai Tribal Youth Council Manipur na pohaira. Maram hiwui vang TYCM Students and Education Affairs na ajahon tarik 29 thang Manipur University MU Vice Chancellor li representation misanghaira. B.Ed first and third semester examinations 2025 wui calendar li B.Ed first semester wui porikha khayon tarik 24 thangla haimihaowa chi. Tarik chi Christmas zimiksholi nganaina masāmi khavai hānghaira. Manipur University na B.Ed first and third semester examinations 2025 wui notice kashokli khayon 24 thangla porikha khalei zimiksho ngasāhaowa. Kha tribal Vareshi katamnaobingwui vang khayon 24 eina 25 hi ngalang zāmeikap kachi atam ngasāya. Christmas phanit mayon khavai khangarān kasā shim hanung khangarok atamna kachi TYCM SEA na hāngsanga. Tribal naobing kachunga katāvavali pam kachi theisera. Chithāda sāda katamnaobing chi tarik 24 thang porikha thākha kachichā ramli chithang mahanungpaimara kachi hānghaira. Manipur University wui ningai kala otsakli tribal katamnaobing matailak eina B.Ed katamnaowui vang mamayāngailākmana kachi phongshokhaira. Chikathā otsak chi discrimination chitheiya kala Christmas phanit khamayonli undermine kasā kachitheiya da TYCMCA na hānga. B.Ed first semester wui vang December 24 li porikha haikhami hi mamayāmana kachi hāngda darkar kasā pheikar khuimi khavai concerned authorities li pohaira. Tribal katamnaobingwui vang kaphā phaningmida thaklak eina pheikar khuimi khavai TYCM Students and Education Affairs na pohaira. Breast Cancer Awareness Month khamayonwui akai akha sāda Shija Hospitals and Research Institute Private Limited, Langol, Imphal na Thoubal kala Thoubal Greater Centurion wui Lions Club khanili ngashikta Breast Cancer Awareness Program rungmihaira. Angarān angayei chi IRE Group of Institutions, Wangjing Thoubal li khuikāya. Awareness session chili experts Shija Breast and Thyroid Clinic wui Consultant Surgeon Dr. Ajit Lukram kala Manipur Sorkarwui Retired Chief Medical Officer Dr. KSH Manglem Singh anina matuiya. Ithumwui apamli breast cancer chungsangda khalei kala chiwui maram theithangmei khavai darkar kasā hāngda breast cancer kakazā thakda theikakhui early detection kala atam chāda khangahā timely medical consultation hina ringkhavai survival outcomes matāmei ngasakda hāngchitheiya. Angarān angayei chili katamnao B.Ed trainees kala faculty member bing zangda mi shākha shikha vāzanga. Mathāmei phaptā ngasak khavaida Manipuri kala English eina kakapi breast cancer awareness aphoranao yaomihaira. Indiawui apam kateili ngasoda Manipurna Rashtriya Ekta Diwas National Unity Day mayonhaira. Iron Man of India Sardar Vallabhbhai Patel wui 150th birth anniversary khamayonli ngasunda zimiksho chi districts ngatateidali mayon ngarokhaira. Angarān angayei chi unity runs, marches, parades kala cultural programs khuikāda chingri khavai kala nation khokkha sākhavai kathong haira. State level khamayon angarān angayei 1st Battalion Manipur Rifles Parade Ground li khuikāda Governor Ajay Kumar Bhalla na khamaso sāda vāzanga. Governor china parade inspect sāda contingents 13 wui salute khuiya. March past chi Pramesh Arambam, MPS, Commandant of the 4th Indian Reserve Battalion na thāna. Governor Bhalla na kahāng, Sardar Vallabhbhai Patel hi ningrin kaping kapang mangā eina khokha kasā Sovereign India samkaphangli mathālāk eina ot ngarutkhui khami statesman na. Zimiksho chi nation khokha sākakhuili Patel na ot ngarutkhuimi kahai chi phaningung khavai atam ngasāya da Governor na hānga. Khokha kasāwui spirit chi khangkāda communities alungli chingri khavai Governor na Manipur wui chumnaobingli kasatsanga. Manipur wui diversity hina state wui yangna da Governor Bhalla na hānga. Manipur State Rural Livelihood Mission, Skill Development kala Women Empowerment Programs hikathā hina saikorawui hakkasang reikasang khuirā khavai kala yarui khangashik leikhavai apongna kajila hānga. Manipur State na Rashtriya Ekta Divas khamayon angarān angayei chili Army, Assam Rifles, BSF, CRPF, Combined Manipur Rifles, IRB units, Civil Police kala NCC cadets wui contingent bing vāzanga. Kazip chili ngashan pheisonla sāchitheiya. Kasak phaningsang khavai makhalei chitheida dialysis khuida khalei kidney patients kala shimkhurbingna sorkarli khangakao shongkhar shokshung haira. Chief Minister K Hekshengki Tengbang kala Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana schemes wui lupā miran kasāngkha panrā kahai chi thakda tharmi khavai sorkarli ngakao haira. All Manipur Dialysis Patients Association na thānda aya protest rally sāhaira. Athumna Keishampat Leimajam Leikaiwui eina Governor's Gate zatvāda Governor li samphang khavai poya. Thangthangwui kharing kharakli chotlāk eina leida khalei amakei kakazā ngahāda khalei tarākha sorkarna scheme wui lupā mamithuda athumwui khangahāli katā aman matingrarthura. Sorkarna lupā mamithuda private arishangbingla khalem eina ngahāmi kasā chi ngasāmhaoda dialysis patient wui leiman maningakha kathi khuiki kaji ngasāhaowa. Athumwui dialysis session miss kasā kachida athumwui mirinli risk khaleina. Kha state machinery na pheikar makhuila leihaowa. Association spokesperson Chongtham Lakshmi na authorities wui kashoili condemn sāda sorkarwui tuingashit makahai CMHT kala PMJ wui azingli saikorawui health wui vang yangsangmira kaji tuingashit chi kakaina da hānga. Kakazānao tarākha critical condition li lei, kaikhava treatment chihohaira da hānga. Protester bing china Governor li ngakaoda panda khalei lupā chi atam mazangluila mishok khavai pohaira. Maram hili Governor na khikha kahāng maleiranga chi. Pao hi IT News wui khami athishurda phongkhamina. Manipurli khon kazār kala thuklāk kahai communal khangakai A hi BJP na responsible sāya kaji former Chief Minister Senior Congress kathāna Okram Ibobi Singh na phenhaira. Khon kazār rot khamarat hi BJP wui ngui kahai policies kala political yangkhangai eina kharāna da Ibobi na phenhaira. Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC na Congress Bhavan, BT Road, Imphal li Sardar Vallabhbhai Patel wui 150th birth anniversary kala former Prime Minister Indira Gandhi wui 41st death anniversary mayona. Chili Ibobi na kahāng, BJP na yarui angarān angayei kala phanit phanao eina normalcy rākahai thāda chithei khavai sāya. Kha chikathā phanit phanao angarān angayei china relief camps li khalei displaced mibingwui kachot kala insecurity khaleili mafukhamrarmana kaji Ibobi na hānga. Sorkarna okathuiwui mangāli chingri kahai chithei khavai sālapai, kha Manipurwui mibingna khamashung chitheiya, state chi ashee longda lei kala sorkarna chi maphāmirarthura da Ibobi na hāngsanga. Internally Displaced Persons, IDPs bingna Sangai Festival boycott kasāli Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na katomchaowa jihaira. Manipurda zingkum khani tangkhai tuishot makupkasangwui kachot ngaphangfuda leilakha sorkarna Sangai Festival chi mamayon ngayaomana da COCOMI na hānga. COCOMI office Lamphelli aya COCOMI wui IPR Committee Convener Laikhuram Jayantana kahāng, tuishot hina mi thingthing shim chihohaira, kharing kharak sākhaimida communities tarākhawui alungli shitsang khangarokla suida ngasakhaira. Kha sorkarna phanit phanaowui aming eina normalcy chitheirek khavai sāda lei kaji COCOMI kathāna china hānga. Aruihon mi thingthing relief camps li okthuida leilakha Manipurli chingrihaira da okathuili chitheikhavai sāda kachangkhat leida khalei hi masākhampaimana da Jayantana hānga. Yaruiwui khamā nganaozao leilakha sorkarna phāser kahai thāda machitheirekpaimana kachi hāngsanga. IDP bingli kachichāwui shim hanung ngasakra, maron maron phased manner wui eina kum hiwui khayon kachāngwui alungli shim hanung ngasak hairasāra da sorkarna matuimi kahai lei. Kha chiwui kachānga pheikar kakhui mangā khavā maleithuwa. Relief camps leida khaleibing athumwui rākhara atamwui vang maphākhuila kachot kachāng phungda okthuida khalei kachi hānga. Chingri kahai kala normalcy kachangkhat restore masāranglakha hakkhamahā tourism phanit mayonki kachi mamashungmana da COCOMI mi nganinchina hānga. Sangai Festival hi Manipurwui shānglāk kahai cultural heritage kala tourism potential chitheikhavai khamataiya angarān angayei ngasālala humanitarian kala security crisis shokda khalei hitharan kasā chiva kachot kachāng phungda khalei victims bingli alienate sāhaowa kachi hānga. COCOMI na state government li ngakaoda kachangkhat leida khalei chi sākhamkhavai angarān angayei makhuiranglakha chingri ngasakkhavai masāla khamataiya sākhavai hānga. Rehabilitation kala shitkasang semkali khamataiya sāda khuikhavai hānghaira. Lasem kakapinaobingli Tamenglong shong eina khangahot sādalei. Amur Falcon na tuikui sāda poetry kakapi ngahān rungmidalei. Lasem chi English eina kapira, kala chi November ngaphei hiwui tarik 5 eina tangda misangpaira. Mathāmeithui kachili sāman lupā 3000, kakhaneli 2000, kakathumali 2000 da citation eina ngasoda mira. Amur Falcon Lasem ngahān chili zangkhangaibingna WhatsApp 9402415255 li mivāpaira. Maningakha email rcttml@gmail.com li mivāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Khare District Level Khai Fair 2025 Ukhrul Headquarters li makhokmihaira. Education Festival 2025 State Level Inter-School Championship li Xavier School na maikhayā samphanghaira. MU B.Ed porikha Christmas nganaichang haikhamili makhamayā phongshokta tarik ngacheimikhavai TYCM Students and Education Affairs na phonghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho ngasāseranu.